ahora sí ya. La consagrada es Jesús, el pan de vida. Sí, mucho sí. Amor de los amores. ¿Allá está? Sánchez, Sánchez. Oye, ese tramo está interesante. Te digo que me sirves de apoyo. Torre de David, torre de marfil, casa de oro, arco de la alianza. El Tejocote está presente. En el cielo se oye, en la tierra se canta, en el cielo se oye. Vamos todos a alabar al Señor, con tambor y guitarra. Vamos todos a alabar al Señor. Fuiste mi Este es otro, este es Ajuchitlancito, ¿Qué cocinan allá en la de Chalmita? Bien. Nos juntamos con el coro, los estandartes de cada, los jóvenes en esta peregrinación, bastantes signos que nos recuerdan a nosotros nuestra, marcando con su alegría, ahora representadas en esta procesión junto a la cruz de los jóvenes, la cruz de Jesucristo. Pero también con un solo corazón, el corazón de Cristo. Fue una de las que dio a una joven a la cual le envió el mensaje de la redención, y aquella jovencita. Bienvenidos a esta celebración para darle honor y tributo que merecen por habernos concedido la vida, la riqueza. Por eso, con nuestro canto, reconocemos
y especialmente en este año de la juventud, a todos los jóvenes. Por eso, bienvenidos todas las jóvenes que hoy se han atrevido a caminar. La audacia sea una audacia inspirada por el Espíritu Santo. A que vivan esta peregrinación como un encuentro con Cristo. Felicidades. Gloria al Señor, que reina en el cielo. Hallar a tus hijos que viven sin ti. Echar en la parte más honda, en lo escondido del corazón. Hallar a tus hijos que viven sin ti. El cuerpo de Cristo. De este lado, amigos. Amiguito Pataico. Que estés muy bien. Véngase por acá. Sí, mucho. Qué bueno. Que Dios te bendiga. ¿Cómo se llama? Juan Diego. Juan Diego.